Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya berada di sebuah ladang di atas Lebuh Raya Gatri. So kebetulan saya lalu sini, saya nampak sekumpulan burung-burung tempur pembuat sarangnya di sini. Jadi keadaan sarang yang banyak saya lihat di sana tu menakjubkan perhatian saya. Kerana saya dapat rakamkan bagaimana burung tempur itu membuat sarang. Jadi bila kita tengok sarang burung tempur yang berwarna hijau, itu bermakna sarang dia tu masih baru. Jadi yang mana yang berwarna perang-perang tu adalah maknanya sarang tu sudah lama. Jadi dengan melihat bagaimana burung membuat sarangnya sendiri tanpa akal seperti manusia, tapi dengan nalurinya Allah bagi ada burung-burung tersebut menyebabkan mereka pandai macam mana mereka mencorakkan sarang yang hampir sama. Maksudnya semua burung-burung tempur mencorakkan sarangnya sama. Jadi siapa yang memberi ilham kepada mereka dalam mencorakkan sarang-sarang mereka itu? Tak lain dan tak bukan, itu sebenarnya adalah naluri yang Allah beri kepada semua binatang-binatang yang diciptakan olehnya. Jadi dalam keadaan yang macam ni, saya dapat rakam, dapat lihat pergerakan burung itu, bagaimana burung itu beraksi dengan membuat sarangnya tersebut. Saya rasa macam ya Rabbi ya Karim, satu keadaan di mana kita hanya salah makhluk yang kecil. Ilmu yang kita ada itu adalah cukup untuk menjaga diri kita saja, tidak mampu untuk melihat kebesaran Allah di mana pada haiwan-haiwan yang diciptanya, bagaimana haiwan-haiwan yang beraksi ataupun berfikir dalam mencari kehidupan mereka. Jadi satu benda yang cukup menakjubkan. Jadi saya rasa satu keadaan yang di mana bahawanya kita ini terlalu kecil di dalam dunia yang semua besar ini. Jadi untuk itu saya rasa kita teruskan perjalanan. Apa yang saya dapat pada hari ini adalah bahawa satu ilmu di mana kita kena explore banyak ilmu yang Allah turunkan di bumi ini. So semoga kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What you want?